Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Ha o hola ka jeno ko lakaletsa katleho le mahlonolo. Hola, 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 o hole. Ke fete ho ba kulang, ngwana mmetse ba hore Modimo o a o rata. Lukuleng hono ho bohloko, Modimo o a o rata. E ba le tshepo, o tla fola. Ke bele hape ke nke matshediso a ka ke a lahlele lelapeng le utlwileng bohloko la mokganni wa Uber ya bolailweng ka sehloho. Ausinyana wa palama athe o tseba morero wa hae le ha o buti eno a tsamayang le yena motho e motle. Ke rata ho kopa ka boikokobetso bo boholo, boikokobetso bo tswang lehodimong, hore ha o batla ho rua, o batla ho ba le tjhelete, tlamehile hore wena ka boena o itshebelletse. Tlamehile hore o itshebelletse. Ha wa tlameha ho ba botswa, o ske wa ba botswa. Ha o batla ho ba le tjhelete, o batla ho rua, o tlamehile hore o sebetse jwalo ka lekgoba, o tsebe ho phela jwalo ka morena. O keke wa mathaka masiu mona, o nkela batho ditjhelete o nahana hore o tla ba morui. O keke wa mathaka hara mafifi, o nkela batho ditjhelete o nahana hore wena o tla ba morui. Ha e etsahale ntho eo. Botsa ba bangata ba ileng ba tshwara poho ka dilemo le dilengwana, ba botsa hore na ba ruile na. Ke bele ke kope hape o kgaitsedi tsa rona. Ke kope o kgaitsedi tsa rona. Lydia Seriti sa basadi. Lydia Seriti, Lydia le tlhompho eo mosadi a lokelang ho ifumana. Tlhompho eo mosadi Modimo mo fileng yona. Ha ele hore le tla sebediswa jwalo ka maraba, ke ntho e bohloko haholo, ke ntho e swabisang, ke ditlhong tsena. Ho ba lelapa mmoho le metswalle, phephi, ke ntho e bohloko, empa re re phephi. Ho ba sebetsi mmoho le yena, jwale ho a bonahala bothata bo le leng ho bona ha le nka baeti. Ho a bonahala hore le sebetsa ka thata. Ha re lebohe bohlale ba camera e ne ile ka koloing eo. Ha re lebohe bohlale ba camera e ne ile ka koloing eno. Camera ya etsa mosebetsi wa yona, ya nka mosebetsi wa yona, ya re jwale ke nka mosebetsi wa ka ko beha pepeneneng le tle le bone ho etsahala eng. Banna le basadi, monna ke a kgola o mmametse wena ya khannang Uber, tsa mo kenya koloi ya hao camera.
ka kgola o mmametse mosadi ya khannang Uber tsa mo kenya koloi ya o camera o bo ikene le camera tsena tse kantle o ske wa dumella le motho a kene mono ka koloing ya hao a rwetse semonkwana a ikwetse dinko le molomo o mmolella hore motho wa mask ha kene ka koloing ya hao hore di camera tsena di monke hantle le kantle le ha le ka hare ho ya swabisa bile ho ankga ho a nyonyeha ka mo re bolayanang ka teng shaba se setso letsatsi le letsatsi tshwantse mapolesa a late stopo ha ke a lebohe maponesa ka mosebetsi o boima o bohloko hakana tshwarang jwalo me ke utlwile hore mmelaelwa le motswere le tshwere mosadi ka polao ya monkhanima le fumana ngwana motho a neng a ya mosebetsing a lo sebeletsa bana ba hae a ilo sebeletsa batswadi a ilo itshebeletsa a shwelletse koloing ya hae le koloi le fumana hona moo a the koloi ena ena le karabo a the koloi ena ena le karabo ke a leboha ha le tshwere mmelaelwa le ntse mosebetsi o mo ha re ratane man ai ha re ratane ha re ratane ka kgwedi ena ya baratani ka kgwedi ena ya lerato ha re ratane man ha re batlo bona motho mong a tswela pele ha re sa molati ka thipa re molata ka sethunya ha re sa molati koloing ya hae re a mokhama ha re sa khore ha re ratane ha tena pele a tswela pele re o etsa bobodu o jwang ha tswela pele ke obane o ya retla ke obane o etsa tjena ha tswela pele ke obane wa lawyer go re dintho tsena kaofela ha ona ntho re sa itsebeng ha ona science ya leleme e re sa itsebeng re tseba science ya leleme re tseba science ya molomo re tseba science ya pelo re tseba science ya bogop re a itseba science ya pelo science ya leleme le science ya bogop ha motho a tswela pele ha re morati hai ba le koloi a se ya hai koloi ena ke ya mang a se kore re jwalo ke obane mai wa lawyer ke obane nkgonae o a lawyer ke ka ho re khona lo bolaya bonkgona rona ke ka ho re khona lo re ba tshise swabile ke swabile haholo empa e ka hona le ntho e rona re sa swabeleng ho bolaya ha ona hano re bana ba motho ona ba tla jaeng mosadi wa o tla phela jwang le bana ntlo tla ipatala jwang tseo kaofela ha o dinahane ha o welwa ke pelo ena leng science ya bogop Lesedi FM ke molelo hai ntwena ya metseng ya rona ya makeisheneng mo re phelang teng ya dipolao empe momamedi ke beela ko dumedisa madume ona ha no fela khotso
Khotso. Bothata bona bo le metseng ya rona le mapolasing. Mono sa nahana hore motho a ka bolaya motho a bohloko. Dipolao di teng ke re le mapolasing. Motho o bolaya motho ka sekere sena sa dinku a mo hlabe a mo qete. Bolaya motho ka selepe a mo qete. Bolaya motho ka kharafu ka foroko a mo qete. O ya swabisa. Jwale ha o so hlahela le basadi e ne le bekeng tse pedi tse shweleng. E ne le mosadi ka sethunya. Thuntse ngwana ipapalla strateng a mo qeta mmolaya. E ne le mosadi ya neng a fuwa dilemo le dilengwana tronkong. A bolaile ngwanabo hobane a ile a kopana le mo mma ya ngotseng lefa teng hore lena e tla bala moshimane enwa mmolaya mosadi matsatsing a fitileng hape ikile ba mosadi hape tsamaisa mosadi e mong a tsotse strateng ke ditlhong a hopola hore ya mo hobosa o ya mo phoqa ha batho ba bona mmele wa hae a le fela jwalo mosadi hape tsamaisa mosadi e mong a tsotse a re mosadi enwa ke mo fumana monneng wa ka ha tsamaise monna ya tsotse e le monna ya latile mosadi eno hore a tla kene ka moo ka tlung ke monnao wa entse nthweo empa o tlo tsamaisa mosadi e mong ka thoko a tsotse mo tsamaisa strateng e le monnao a entse nthweo jwalo e le monnao ya tsamaileng strateng se seholo Febelina Street e le monnao ya tsamaileng Febelina ya ra strata sa Febelina se motshwara ya ra strata sa Febelina se motsokotsa ya ra strata sena se mo etsa ka mo se mentseng ka teng tsamaisa ngwana motho tsotsi mosadi metsotso e 25 ka morao hora ya borobonga mametse makhulong a matala fumana mosadi e mong a hloile ba hloye le kore ha mosadi e mong a le maemong ha mosadi e mong a tswela pele a mo hloye ha ke tsebe nthwena re tla ipetaneng e kare re hopola hore madi ke katleho e kare re madi ka re tswela pele ha ho nkga madi metseng ya rona ho nkga madi ditrateng tseo re phelang ho tsona re a bolayana batho ba batsho re a bolayana batho ba batsho re a bolayana ke a ipheta hape batho ba batsho re a bolayana ebile ha rena taba re a bolayana hona le lekhanselara ke fetisa matshediso wa ka hape lapeng leo le bolailweng ka thipa ke la matlosana wa mohlaba ka thipa ba mmolaya go le lapa leo ke fetisa matshediso ya ka askis lo ba metswalle le metswalleng ke fetisa matshediso ya ka le ba sebeditseng le yena ke fetisa matshediso ya ka askis re tlwaetse ho bolayana
re tlwaetse ntho re tlwaetse ya pota makeisheneng a rona o bone gore diterata di kolobile ke madi, diterata di metsi ke madi, metse le metsana kolobile ke madi, re a rata o bolayana e kare ke ntho ya rona. Ha motho a tswila ile o sebeletsa bana ba hae o mmolaelang wena o bana o tswe o ya sebeletsa bana ba hao wena. Ntho engwe bohloko makeisheneng mona mo re phelang teng re thabela bona batho bana ba etsang botsotsi, re thabela bona batho bana ba pelo dikgopo, ba pelo tsa satane, pelo tse tletseng meleko le bo satane. Le ntja ha e phele jwalo ha e tsamaye bolantja tse ding motse ona kaofela. Ha be re ka re motho o tshwana le ntja re tla be re roa ka ntja ha re shome. Re a rata o bolayana re tswafe maobanyana e ne le mane Bloemfontein ho thuntswe basadi ba babedi ka mora dihloho ba robetse strateng e mong a thuntswe a le kae gore basadi ba bararo go rentse 22 ka ba thuntswe ba shwile shwi. Hape re phaphela le sethunya ntho tsa magoa, re phaphela le sethunya re a phapha, re phaphela le sethunya. Motho nana gore ha a tshwere sethunya a se hlaisitse mona a se beile thekeng se hlaile mona ka le bohlale ka ile clever ya di clefete. Ha motho a bapala ka sethunya a tsamaya thunyetsa udimo fela a thunya sella se re thwa o nana gore bohlale. Kore re nka sethunya se neng sebeditswa ke makgowa jwale ho rona he re sientse ntho o bapala beng ba dithunya tsena bona ba bapale ka dithunya. Ha ba bapale ka dithunya makgowa ha bapale ka dithunya. O ka se bone mosadi wa lekgowa tshwere sethunya a thunya jareteng, ka se bone mosadi wa lekgowa tshwere sethunya a thunyetsa udimo, ka se bone mosadi wa lekgowa ntsa ya kwana le kwana a tantsha a etsa mehlolo sethunya se otla udimo keke ka ntho ya bona ka ntho ke kwa ba bona ba etsa ntho eo. Keke rona o kopana le motho ka monnoto ka reng phala, o kopana le motho mona ka monnoto ka reng sephadi a bapala ka sethunya tshwere sethunya a thunya. Fumana motho a itse letheka le lekana le ka reng santa e sa tlalang hantle ka mokotleng a hlaisitse sethunya a se beile mona thekeng e le yena a ipona gore ke yena a kore a le lebatha jwalo ka molomo wa kwena a le lebatha fumana a kentse sethunya mona a se bontsha mang kapa mang. Kopane le motho wa borona rona ka meno a tshaisitsweng ka di-chocolate o fumane motho enwa a jere sethunya e le yena a thunya motho a kene fela le ka taveneng mo batho ba ntseng ba inwelela ba thabile a ba otle ka sethunya motho a tswa fela a kene kae a betse sethunya le metse ne re sa nagana gore batho ba ka bolayana go yona ba ya shwa. Sono ka maponisa ke sono ka maponisa bothata bo re leng go bona makeisheneng a rona, bothata bo re leng go bona makeisheneng a rona re nkile dibetsa tsa makgowa re a di sebedisa re a bolayana. Sethunya se tswa hula kwana re sa tsebe sethunya rona man se tla le ba basweu sethunya
re tla le ba basweu ra senka ko rona ntho e nngwe le nngwe re tshwarang re a iphaphela re etsa gore e be e senyehe re fuwa dikolo tse hantle re a dithuba di a senyeha re fuwa di masepala tse hantle le masepala o fumana holo ya masepala e sena ke re le festere ha re tshabe le ho thuba di-treatment plant mo sebetsanwang le dikgwiri tse kudisanang te ha re tshabe ho ithuba treatment plant ha re tshabe ho kenya motho go kenya le santa ka hara mokoti ona o fitisang dikgwiri ha re tshabe hobane ha re ratane ha re batlane re hloyane re le batho ba batsho ha re batlane re hloyane ha re tshabe ho etsa ntho ha re tshabe ho tswa le dithapo tsa motlakase ho ina le mme ya hemang ka oxygen ho ina le ngwana ya hemang ka oxygen ho ina le lesea le tlameileng ho fumana oxygen ha re tshabe ho tswa ha re tshabe ho tswa thapo eo ya motlakase e kgolo ha re tshabe re cheka be re chekele ka ditlhapa modimo thusa ngwana mthemotso modimo thusa ngwana mthemotso modimo re thuse re itate ntate re thuse modimo re itate batho ba batsho re tshabele ho tshesa sekolo ha re tshabele ho tshesa sekolo ha re swabe ho tshesa sekolo ha re swabe le ho tswa dibuka tsa bana ba sekolo ha re swabe le ho yema mo bana ba fetang teng re bankele di-cell phone tsa bona re ba otla ha re swabe man ha re swabe man ha re swabe man ha re swabe man ha re swabe ha re swabe ha re swabe ha re swabe le re kganne taxi re sena license re la itshitse maphelo ka mono ha re swabe re kganna taxi re sena license re kganna taxi re sena PDP hobane ha re swabe ha rena nerefe ena ya ho swaba re na le nerefe ya dikarabo re na le science ya ho araba re na le science ya ho bua haholo re na le science ya ho tseba haholo ha re swabe man ha re swabe motho ha swabe o rra mosadi a le pregnant a mo raya yona mpa ena yeo e leng ya hae a raya yona mpa ena yeo e leng ya hae e leng ya ngwana hae a raya mosadi a le pregnant shar a raya mosadi a le pregnant monna a swabe man fana monna sa swabe man a mo raya mpe mona mosadi a le pregnant Hallelujah, hallelujah. re swabe ntlengwe hape re baketse mathata ke social media ena e rileng ho yona
motho ana le letswalo la hore mono ba etse sehlophanyana se itseng sa ditlhapa ba be le sethopha ba be le ntho a re swa gore ntho ye nngwe le nngwe rona e re ifuang re betsa hodimo mane gore le hodimo le be le rahe re betsa gore ntho ye nngwe le nngwe re ifumanang re batla gore na re ka e senya jwang re batla gore na ntho ena re ka etsa jwang gore se ke ya hlompheha ka jeno dikereke o fumana kereke e sa hlomphehi o fumana gore moruti o tshwere mme o tshwarwa a bitile moruti wa kholoro o tlo ba re moruti ke ena o tshwere mona o bitile kereke mo re tlamehileng o ruta ngwana gore a re ntata rona mahodimong lebitso lao le kgethehe ho tle mmuso wa hao thato ya hao kore ha re kgone mo tlamang gore ho be jwalo moruti wa kholoro e tshweu kore rona ntho re kana re ifumana re tshwara fela kore ka re ya batla re na le science ya seniology re na le science ya seniology re na le science ya swabiology ntho ena re swabiseng ena man ntho ena a re etseng gore e senyehe re na le science eo re kene University of Seniology kereke ntho ene e hlompheha kana hlomphehe ka jeno hlomphehe ntho ene e hlompheha kana lentswe la Modimo le sa foseng re na le yona tselanyana eo mosadi Modimo a mmopile ka tlhompho a mo ntshitse mona mosadi a tswa mona khopong yena ya monna a bolae monna mosadi a mo batlele batho a batle batho re monneno ba mmolai mosadi a be le skeme sa hae fela sa di insurance a bolaya fela batla tšhelete ya di insurance re batla le rua ka pele e re a tina man re batla le ba le tšhelete ka pelenyana ke kwa ba le tšhelete ka pelenyana le kgane tšhelete ya sebeletswa ha o tsamaya mona masiu mona ka bo 10 ka bo 11 ka bo 12 ka bo 1 ka bo 2 o kopana le ngwana a tsamaya a le monstrateng bosiu re bua re khalema ka dinako tsotlhe le batla matlong a thitelo ba bua le bona banana bana le skemenyana sa bona mo ba buang teng ha no re a tsamaya re lo baja chomi re lo baja today ba tlo joa ke rona re lo baja chomi re lo baja re lo ba novokoza re lo baja re lo ba novokoza ba thodwa ke re ba tsama ke di chomi ba go tsama uwa jwana skete sena se lekana le kepits ke sena skete se lekana le kepits ha chomi hi re lo ba ntsontsoza today re aya mani re a bua ntho tse ka reng tsena gore o ya kae o tsama o ya kae ha ona le tšhelete motho kana go ha ana tšhelete o tsamaisa fela gore re lo ba ntsonkoza ntho a e tshwereng tšhelete a e tshwereng ke leleme lena la hae re lo ba ntsonkoza re tla ke dula pela hae chomi wa tswa ke tla mo lighter chomi wa tswa ke tla mo lighter chomi wa tswa ke lo mo lighter ha ke fita ke dula ka man wena chomi o dulele ka lefting ka mona wena o dule ka mona chomi o fite o dule fela chomi o re pitle fela e re ha o re pitle fela wena chomi nna ke tla mo lighter nna chomi ke tla mo besa ke tla be se ke mo besa chomi
ha ebo he chomi ke tla mo betsa ke re o tla sheba ka rona ka mo kana kwa shebang ka rona ka mona chomi ke be ke mo betsa chomi ke mare va re lo baja re lo banwa ke eng go le jwalo go rona go baneng go le bonolo go le jwalo ha ke ya monwa chomi ke monwile ke mo sila le moputso jwalo ka kerese hey are kore ke monwile chomi kore ke monwile ke mo jile ke mo sile a le moputso jwalo ka kerese ha motho mota ke tsebo rona go etsaetseng a re swabe motho a tloe a ye sekolong a ile bolaya principal ya sekolo kore ka jareteng ya sekolo ho thungwe batho ba babedi ba shwe ba tlokagale ba shwe o fele ka bona ba shwe ke eng ka rona ho etsaetseng ka rona ho tloa mona ke rona hape ba la yei hela taba ho tjena hena mona mona ho etsala tjena re ile gore kana go tsohle ho ya bua le batho ho ya bua hape le bana ba banana hela ngwanana o ska batla tšhelete go motho re o ilo moja ke a o kopa ngwana o ilo moja eng wena o ilo monwa eng wena o a fumana motho a itse meriena e hlotseng saluni mane bile meriona ona o rekileng ha ba sa o batla ha ba bona o kena ka merio saluning ba shebana kwana ba hlabana ka mahlo ba baleya ba yo ke o tlile hape ka plastic tsena tsa etsa moriri o tlile hape re tla o etsang rona moriri a o lokiseng fela mona hona le mo ke yang teng ke batla ho monwa hore ke utlwile hore hona le party kana ko le ka mo ba o beileng ka teng phatleng ya mona hloho hey yo wa tseisa kwa di serkisi le ka mo ba beileng ka teng mona mruona ha wa dula hantle e ka rona ya serkising ya bulikisi a ilo ba palateng a shebelle di tau hantse di e ka ba hey rona a re tshabe o senya ntho entle a re tshabe a re swabe hape ho senya ntho entle a re swabe mo mamedi man mamedi ke re ha re swabe wa tseba re khona le hore principal a re tlape ya sekolo re shape re tlape principal ya sekolo lo ilwantsha ka jarete a thibe ya tapileng teng he ke sona jo bo etapileng teng ke sona ai e ba sono ha re swabi le hanyane fela o tla nkinela matsoho metsing hle momamedi ka modumo ono ho na le modumo o se monate kwano mona mme ke a bona mo o tswang teng ke tla kopa ba tekniki ba tle ba tlo o lokisa momamedi ha ke tsebe hono ho etswa ke eng ha ke tsebe ho etswa ke eng hore ho be bonolo le nako nngwe ho motho yana motho ka bena ho be bonolo fela ho phoqa monna wa hae ho mosadi fela ho be bonolo re mosadi a ho botse monna kore le lenyalo le na la lenyalo kore le phoqehe le monna ho be bonolo fela hore a raha ke mosadi strateng bonolo rona a mo shape strateng ke ka ho makeisheneng a rona re sena batho ba re reng ke diponi tsa location re sena batho ba re reng ke dinaledi tsa location bana ba bile ba rata ho kopa dintho tseo seng tsona ba kopitsa mo bana ba mona mo kasi ya una mona mo kasi ya una ka baka la rona man ka baka la rona re kgoding ya lerato empa ka re lerato le hole le rona kena ha o ka tlung
ntho e topotseng fela o itswela mo itswelang teng ha o kena ka tlung o kena ka reaction ya hao fela o kena so le ntho fela o kena so rohakana so ha o mpotse keng ke tswa kae ha o mpotse keng o tsena ha o mpotse keng o thotso tshongwa ratana man ke stebile kana kweo bana ba shebile kana go ntate be butle ntate ke stebile kana kweo o ra le mabota mo otlanya le mabota ngwaneno wa motho ya tswetsweng jalo ka wena say man. Come on, raise up your voice if you know it and say Kibe le mosadi fumana mosadi sa kwatile o sa bidisitse metsi bua tshela monna ka metsi mosadi le yena o sa le mona o rwa ka monna o eme strateng nako ngwe yena mosadi o kena high man ya tawe mosadi o fitla o seng ka bo 3 monna le teng ka tlung o fitla o seng ka bo 2 monna le teng ka tlung ke eng yona ntho ko re ntho e hlomphehang re a khona o etsa hore e se ke ya hlompheha. Nahana modimo ana dula number 27 nahana modimo ana dula mono strateng se o se tsebang ho no tlo ba jwana ko tla ne ba tlo ba ra wena modimo modimo wena o re modimo wena ba ne ba tla etsa jwalo ne re tla etsa ntwe nahana Jesu ana dula number 43 o re Jesu wena au Jesus wena au Jesus sane au Jesus wena o ru Jesus ye mothe re khona o tlompholola na ke tsebere maine o kae ha ke tsebere na maine o kae goba nna mo ke leng teng ke a tshak fedile ke hloka maina potla ke ala teng mataura ampatlo tima mollo na maine o kae bathong o kae moruti wa ka o kae moruti maine o kae maine o kae moruti ke mo ratang ke o ka mutla maine bathong maine wa ka maine maine Ntate Motaung aha maine palama TJ4 ya tsama nana o lena se lo khile mollo haholo aski siphuka ma ke ne ke itse o hlotata male o ba tsela eo morena o sebedisang ka yona o seng hona maine o ama dikatse fapaneng tsa bophelo maine Motaung ho etsahala dintho tse bohloko haholo how maine dintho tseo re sa khone di toloka hore re fihlile jwang mona hallelujah Ntate Motaung o tshwere karolo ya bophelo wa bua ka meenwa ya na le pelo yo kekeng wa tsebana ke pelo a ithotseng ne kaka wa mabatho ba batjha wa hlodisa ka mona Ntate Motaung ke ne ke mametse lentswe la hao hantle e se mantswe hantle ke mametse botebo ba pelo ya hao ha o bua ka taba ena Afrika Borwa ha eba re keke ra phapama ha eba re keke ra tsoha borokong ba rona o seng hona e tlaba re se re roballetse ruri Ntate Motaung bophelo bo keke ba ba tjena momamedi bophelo bo keke ba ka tsela ena o tshwanetse be le tsela Ntate Motaung moruti a ke na ya hole empa itse ha o bua tjena ya ba ho tla mantswe ya Paulus ha bua le phutheho ya Galatia kakata ona le mantswe a buang ka ona Ntate Motaung epistolong ya ho ba Galatia khaolong ya 3 temaneng ya pele
jwale ka jeno lena ke tshwere thobane ntate Motaung ha ke tsamaye ka tsela re tlwaetseng ho tsamaya ka yona buka ke ya Bakgalata kgaolo ke ya bro temaneng ya pele Paulus o bua mantswe yana o re jo Bakgalata mawatlati na le loilwe ke mang maine ha le tlalesa ho utlwa nnete ntate Motaung ke temana ya pele o re jo Bakgalata leqephe Afrika Borwa ntate Motaung mphe leqephe phoka ntate Motaung jwale ke potile ka kwana nyoloa ka N3 nyoloa ka N1 ke tsamaya ka N3 re tla kopana hodimo boysene re tla kopana N8 tshesa a re kopane N8 ntate Motaung momamedi mona mo reng Bakgalata a kana ngola lebitso la motse wa habo kapa naha ya Afrika Borwa ha o le Lesotho o kana wa ngola mo jo Basotho re fihlile jo ma-Afrika re fihlile jwang ntate Motaung Paulus ha bua hore mawatlatini o re mawatla hobane dintho di le tjena ha qeta ka molomo wa hae Paulus o re na le loilwe ke mang ne ntse le matha hantle ne le tsamaya hantle ne re phela hantle ne re etsa dintho hantle jwale le louwe ke mang ha re se re bona mme enwa a nkela monna wa hae policy ntate Motaung ya dimilione tse 5 tse tsheletseng ka morao le motsepedi monna enwa yena monna enwa ntate Motaung ya itseng wa morata ke ne ko mametse hantle monna enwa kopana le lefu hobane pelo ya moratuwa wa hae ha ena lerato e faseleditswe tjhelete ke ka ho monna enwa a tshwanetseng a tlohe fatshelela ntate Motaung Paulus re le louwe ke mang ke mang yena le loile kakata o bua le moradi enwa ya trendang social media moradi enwa wa rona ya reng ke content creator ntate Motaung jane ke bua sekgowa mona tsamaya maine ke moradi enwa wa rona ntate Motaung moradi enwa ya hlahang ka dibopeho seo motho a sa tshwanelang a hlahe ka tsona o hlobotse ha apara ka tsela e nepahetseng o beile ditho tsa hae hampe o hlahisitse mmele wa hae hampe o nahana o tla nyalwa ke mang o nahana ke mang monna a tla thabela hore motho wa hae betjhaba sena se tseba ho maine ala hodimo se mo isa failwe ke mang le loilwe ke mang ntate Motaung potso ke yena ngwana ka o louwe ke mang ntate Motaung bohloko ke bona o bo bone yena ngwana eno ka Sontaha tjena a ya kerekeng ha kgutla re o etsa content o sala fela le jwalo ntate Motaung potso ya Paulus ya Afrika Borwa re loilwe ke mang bua maine ke mang ya re loilweng re ke bue le morayena wa rona o louwe ke mang moshanyana o hotse hantle o hodisitswe ka dijo tse hantle ha wa fumana lebese le tswakileng letswele la mme wa hao le ne le phethahetse mantswe a ntata wa phethahetse o louwe ke mang ha o phela ka tsela yo phelang ka yona ha o etsa ntho o e ratang o louwe ke mang ya o loilweng ka jeno lena o phamisetsa mmao le ntata o lentswe o etsa ntho o e ratang o louwe ke mang ha re tsebe ngwana tjena ha re a hodisa ngwana tjena ha re a tlisa ngwana tjena o louwe ke mang ntate Motaung o louwe ke mang Paulus ke potso ya hae wa botsa Paulus ha ka taure re mawatla bua maine kore Paulus ha shebile phutheho ya Galatia o bona diphokopoko o re mawatlatini o re mawatlatini kakata le loilwe ke mang ntate Motaung wa utlwa Paulus na o bua le mang Bakgalata o bua le rona kena ka ra mekhatlo e fapaneng ba louwe ke mang potso ko re na le louwe ke mang le lwanela eng le tseka ditulo tse le sa khoneng le hore le ka tsamaisa ntho ena le batla le louwe ke mang nna ntate Motaung ke re motho a ratang stulo re na o ho kae mokhatlong kerekeng ha o rata stulo ntate Motaung le mosana modimo ha ka re thuse nna le wena haleluya
ke re etse tente e kgolo re tla kopa masepala ha ke tsebe na o feng re etse tente e kgolo Maine re tlatse ditulo ho tloha pele ho ya morao Maine man ba ratang ditulo re ba ditse kaofela ema hamore ema benkeleng ema hanyane fela ema hanyane Utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele nthengwe ba mbohloko Maine batho ba be ba batle le batho ba ka ba sebedisang ho senya Maine lebitso ho senya Mokoena lebitso ho senya Mokhure aba batle batho ba wa ka ba sebedisang aba batla batsume abatle company ya batho aka isebedisang okay re lowe ke mang tswela pele Maine ntate Motaung hai bothata ke ba hore ha motho a tseba hana mokoko ya ha tseba hore a keke a khona ho ema tswe hallelujah o batla batho ba tla ema ka moraha ba ka motshehetsang hoba nna ke hana le mokoko Hallelujah. fela ntho a e buang ntate Motaung ha e sebetse ntho a e buang ha ina matla moruti bue hantle ntho a e buang e shwile shwile jalo batla batho ba ka ikukanye ka ya phela Yeah, batla batho ba ka e tshwarang ba e apesa e ka re ena le bophelo Hallelujah. ke tsebe ke manye re bua le yena ba naola makhulong modimo re bone o re na re lowe ke mang ntate Motaung re ile papatso mona ke bua mantswe yana o re tshwanetse ke re kope masepala a re fe sebaka se seholo re etse tente ya kilometara tse 10 ebe tente fela re ba bitse kaofela di-provinceng tse 9 Yes, ba sir. ratang ditulo Hallelujah. tla ba beela tsona ba di dule ba dula hodima tsona Oh, yes, sir. ka moo ntate Motaung potso ke ena re lowe ke mang re lowe ke mang wa tseba hona le mantswe a ileng a ntshosa Maine bukeng ya Johanne o tsebe ha se karolo buka ena ya Johanne ha se karolo ya synoptic ntate Motaung Johanne ha o bala kgaolong ya boraro bua Maine bua hlemon temaneng ya 19 o re mme ka hlole le yona o re mme ka hlolo ke yona ena okay lesedi le tlile lefatsheng hallelujah mme batho ba ratile lefifi Maine ntate Motaung a ko utlwe batho lesedi le teng batho ba ratile lefifi potso ke hore na re lowe ke mang re rata lefifi re lowe ke mang Kganya, re lowe ke mang kganya e le teng re mathela lefifi nnete e teng empa re batla leshano ntate Motaung potso ke ena re lowe ke mang ntate Motaung re botsa molomo wa Jehova bibeleng ya hao e ya qalong bukeng ya Kgenese potso ke ena o lowe ke mang yena ya o loileng ntate Motaung o itseng tateno le ha bua sa bua fela ho fola monna ya dulang a menne phatla monna ya dulang a kwatile potso ke ena o lowe ke mameyelwa ya lenga ikokobeditse mohlang a butiena neng a lahlela mantswe a mabedi a mararo ibile ntsa thetha ngola ka lotofatse a thongodi o ngodisa ka lotofatse o ngodisa bosawana lo ya hae wa tseba na jwang ana ntsa thetha jwalo o na motshella pone ya tamele moruti Maine ke kopa o ya me hantle nano lena na kwena kaofela moruti Maine ha ntsa bapala hard to get o na tseba pelo ya hae na jwang ntate Motaung potso ke ena o lowe ke mang ntate Motaung ke potela Pretoria ke tlowa hantle ntate Motaung ke tla hona mona ntate Motaung maboneng Johannesburg re ka theohela hohle ra tla tlase o re ngwana o reng bosiu o tsama le metswalle ha o ba lo bana a re lo banwa bana hona le lentswe le o ile ngwa le sebedisa lo baja re lo baja ntate Motaung ngwana eo o sa tseba o ja banna o tshojwalo ra re lo baja banna ba re a ke a teng man ba tsama ke tshomi o sa tseba ho nwa majita
Hey, ba re lo banwa ba. Re lo ba wena. Re lo ba nqaba zabanu. Hey. O re ntate Motaung. Ha ba bua yena o re jale ke tla dula moruti Maine ka tsela e tshekaletseng. O tshol o re nna ke tla mo brighter. Wena o bua le yena. Wena ntse o bua le nna ka mona ke tla mo brighter. Potso ke yena o lowe ke mang? O lowe ke mang? Hobane mmele wa hao ke tempele ya Jehova ntate Motaung. Re ka kena kerekeng ra botsa le loilwe ke mang kereke ya Morena Jesu ene hlompheha. Maine. Ka jeno lena ntate Motaung re bona dikereke di kgaoha, kereke se bitswa New Mamang. Re loilwe ke mang? Ha o ya o lo batlisisa ke taba ya hore hona le batho kapa hona le motho ya pelo ya hae e ratang ditulo, pelo ya hae rata dintho tse tsileng. Potso ke yena o loilwe ke mang? Re botsa molomo wa Jehova. Re se re le bukeng ya Genese moruti wa ka. Ntate Motaung ya kgaolong ya bobedi. Genese 2. Okay? Ha o fitla kgaolong ya bobedi. Moruti. Ke kopa o shebe temana ya 23, mashome a mabedi a nang le metso e meraro. Adama a re. Jwale Eno a ke lesapo la masapo a ka. Ke nama ya ka. O tla bitswa mosadi hobane o ntshitswe ho monna. ntate Motaung ha se mantswe a motho a buang a koboteditse hlooho. Ha se mantswe a motho a buang a kwatile. Ana mantswe. O na bua iketlile. Ha Modimo a tlisa efa ho yena. Ke mo shebile Adama ka lebonyo le ke soka ba ke le bona. Le phatsi malufi tataimana. Hallelujah. Ha mo shebile a re ha re yana ke lesapo la masapo a ke tsholo man ke tsholo. Atsho aba sisinya hloho a Sisinya bososela hloho. ha tla Ao banna. bathong utlwa mantswe a monate a Adama a jwale no ke lesapo la masapo a ka yo ya Modimo. Adama ya o tseba ntate Motaung ke Mofokeng. Mofokeng yana Adama re ke nama ya ka man a o suka man ai yana ke lesapo la masapo a. o tla bitswa mosadi. Nthwana ipua jale Bebele ha ya re bolella maikutlo kapa boikutlo ba efa, empa ke kopa re dumellane hore tselane nga bonya ka yo Ne le kgolo ka pelo. Bebele ha ya re jwetsa re ko fentwe ka pelo Modimo wa mpetsa ka jackpot ya ka monna a buang tje. Monna a fihlelang pelong ka tsela ye. ha monate ya kana Monna reng ha bua ke utlwe miliona wa ka o na le karaburetswe ke sa ifumane. yeah Ntate Motaung o tsebe maobane moruti e ne le letsatsi lena la Valentine. wa ka. Kgaolo ya boraro potso ke yane ya Paulus le loilwe ke mang? E tshware hanyane moruti re ya mabenkeleng le loilwe ke manga. Ha re khutla mabenkeleng re tla tswela pele le ntate moruti Maine. Motho e motlantle re lowe ke mang? Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Jwalo ka re bua le wena hona le motho ya kenang charge office maponeseng hona jwale o ile raporota hona le ntho e mpetsa halang. Hona le motho ya mathang a re bitsa maponesa a o tla mmolaya bi hona jwalo ka ke bua le wena ha ke bua le wena hona jwale charge office mona Soweto hona le motho ya kenang. Hona le ya kenang Kroonstad, hona le ya kenang Qwaqwa, hona le ya kenang Thabazimbi, hona le ya kenang Limpopo ka charge office o kopa maponesa mpa potlake ho so ho le hobe. No. Ntate Motaung Tswela pele. hona jwale Jwalo ka re bua le wena. re lowe ke mang? Re lowe ke mang? Lowe ke mang? O etsa ntho tse tjeo lowe ke mang? Ntate Motaung wa tseba ha re ka ra botsa bo mme kaofela, ra botsa bo ntate kaofela, Hallelujah. ra botsa dingaka, ra botsa ditsebi, Hallelujah. specialist
hore na ho na le lebese la mme le nang le lehlooho yona. Ha, Maine. Ho na le lebese la mme le nang le leshano na. Ha, Maine. Ho na le lebese la mme Kakata. le nang le diketso tse mpe na. Ho na le lebese la mme le nang le tello na. Jale haeba ha dio potso ke ena. O lowe ke ma. Hlaile hantle o antsa lebese le nepahetseng o tloe ka se le nepahetseng. O lowe ke ma. Ntate Motaung re qeta ho bona Adama le Eva. Hallelujah. Adama le Eva tsa bona di hantle. Di tsama hantle. Eva o sa ile a betsa ntho ya hae Modimo a le teng. Amen and amen. A re ntate ena ke batla o mo nka o le teng. Hallelujah. A di betsa a o sia a ba fihla dikapa. Kakata. Re kgaolong ya boraro. Kgaolong ya boraro moruti Maine. Re qala temaneng ya pele. Noha. Ine feta ka bohlale diphoofolo tsohle tsa naha tseo Jehova Modimo a di entseng. Ntate Motaung Bebele re Noa ine feta diphoofolo tsohle ka bohlale. Hallelujah. Noa yo go Noa hantle. A slang. That's it. Jale Noa se re kopana le yona kgaolong ya boraro. Bebele re mme ya re ho mosadi a fela Modimo o itse le skela ja difate tsohle tse tshimong na. Ntate Motaung Noa. nna ke qetetse Adama a bua le Eva. Hey. Kgaolong ya bobedi O qetetse Adama a bua le Eva. ke qetetse Adama a bua le Eva. A re ke nama ya ka. Moruti Maine o qetetse Adama a bua le Eva. Ko o mametse moruti. Eke. Kgaolo ya boraro a ke re phaphara. Ha sa le Adama a bua le Eva. Ke mang jwale a buang le Eva moruti hle? Poso ke hore na o lowe ke mang? Bathong. Ha ke se Ntate Motaung ka hore ba dile Bebele jwang nna le wena. Maine. Kgaolong ya bobedi a ke re Adama o na bua re enwa ka nnete ke nama ya nama tsaka. Tsa Eva. Hey. Ke kgaolong ya pele kapa ke kgaolong ya bobedi kore kgaolo pele ho yena ya boraro. Hallelujah. Amen. Tsere le chapter e nngwe re kgaolong e nngwe Ya boraro jwale. ya boraro. Ho ya boraro Adama ha re mo utlwe jwale a sa bua so bua Noa. bothata bo teng Ntate Motaung. Bo boholo. Ntate Motaung bothata bo teng. Hallelujah. E ba Ntate Motaung mo re yang teng ke mantswe a Paulus. Oh yes. Ke mantswe a Paulus na o lowe ke mang? O lowe ke mang mo mamedi? O lowe ke mang? Ha o no tsama hantle ka nnete. O lowe ke mang ngwaneso? Ntate Motaung potso ena e re na o lowe ke mang? O lowe ke mang monna? O lowe ke mang mosadi? E ba Bebele bua mantswe ana ntse re le ona kgaolong ya boraro temana bobedi re mosadi ya re ho Noa re ka ja ditholwana tsa difate tse tshimong. Empa ha ile ditholwana tsa sefate se hara tshimo. Modimo itse le skela dija mme le skela di ama hore le tle le skela shwa. Ntate Motaung o lowe ke mang? Jwalo so bua le Noa. Sa bua le Noa jwale.
noa se le yona e tlang e tlo fa dikeletso, noa se le bohlale o feta Adama, noa se le yona yo o jwetsang hore Modimo na o itse tjena. Potso ke ena, o louwe ke mang, o so bua le mang? Tate Motaung ke kopa ke emise mona, nke ke etse mokhukunyana fela. Afrika Borwa a ke bue le ngwana enwa, ke bue le bana ba rona. Le etetse bana ba ka, re le fa molao re bua le lona. Jale le louwe ke mang? Ha le se le thola dikeletso ho bo mamang ba o jwetsang ha o ka wa tsuba habli babli ena ya bona e tla o bula hlooho. Jale o so thola dikeletso ho bo o louwe ke mang? you louwe ke mang? O louwe ke mang? Tate Motaung re emisa mona. Afrika Borwa hona le ntho tse bohloko tse etsahalang. Ai ha bohloko Maine man. Metseng ya rona re louwe ke mang? Makeisheneng man. Makeisheneng a rona ntho tse bohloko re louwe ke mang? Diterateng tse re phelang ho tsona. Ka jeno lena Ntate Motaung, fumana motho a tsamayang ka setulo sena le mabidi kapa yona wheelchair. Mo fumana a dutse moo a beile kobo hodima hae. Bona batho ba ntse ba mo atamela. O nahana ba tshela tjhelete ka lebekireng, athe ba tlile ho reka di-drugs ho yena. O louwe ke mang? Re louwe ke mang? O louwe ke mang? O dutse hodima wheelchair, empa o rekisa di-drugs. O louwe ke mang? Tate Motaung tshwanetse lentswe lena le fihlele Afrika Borwa kaofela. Re louwe ke mang? Re tseba naha ena e ne phethahetse. Oh man Maine. Re louwe ke mang? Mamati ha buleha, re kena tokolohong. Tate Motaung jwale re bohlwa ke dintho tse bohloko. Re louwe ke mang? Re louwe ke mang? Tate Motaung ke potso e yang strateng sona sena mo maponesa di vene di emeng hona jwale. Hallelujah, amen. Potso ke hore re louwe ke mang? Ho keke ha kgonahala ho etsahale ntho tse tjena. Re le teng, re di bona, re le teng, re di shebile. Afrika Borwa ha re phaphameng, Lesotho ha re phaphameng. Ntate Motaung, Moruti wa ka, ntho e bang thongwe bohloko. bohloko O fumana hore motho dutse mona ka ditamati, ka di a tho rekisa dithethefatsi. O rekisetsa bana ba rona dithethefatsi. O dutse mono mo a dutse nteng ka tlasa le senkenyana leo la hae. Ntho wa e dutse modimo o rekisa dithethefatsi. Rekisetsa bana ba rona dithethefatsi. wa bona dipompong tsena tsantsa di rekisetsa bana. O bona ngwana wa phelletse o reka dipompong moo. Oh man Maine. Mpa bona ngwana ntsa manganga ntate ka lebitso la Morena Jesu. Modimo wa ka o kgalemetse Afrika Borwa, Lesotho, Botswana. Lentswe la o le tjhatjhameditse ka lenaneo la makgulong. Hallelujah. La fitla la thula hodimo UK la tla France. Hallelujah. Ka mantswe ya reng le louwe ke mang? Amen. Ke le bupile le hantle le fetohile jwang ho ba morara o tsele. Ka thusa dipelo tsa rona. Re be morara wa mofuta wa sebelebele. Ntate re tsamaye ka tsela e nepahetseng. Re fe pelo ya hao Modimo wa ka. Re rapela hona jwale ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Re a leboha ntate. Amen. Moruti Maine. Modimo a wetse hantle. Ntate Motaung. O butsitse potso e matla haholo. Eo momamedi e mong le e mong. Le mo presidente wa naha, le matona, ho e mong le e mong ya leng setulong, le bo majoro le makhanselara. Ha! Potso ke ena, o louwe ke mang? Ntate Motaung. Hobane ntho di tsamaya ka tsela eo di tsamayang ka yona. Le louwe ke mang? Ke mang? Hobaneng ka jeno batho ba tlameha hore ba eme diterateng ba lwane, ba tseke metsi, ba lwane le metsi, ba leka metsi? Re louwe ke mang? Hobaneng ka jeno batho ba tlameha hore ba phele ka hara diswiritjhi di be di die matlo? Re louwe ke mang? Ntate Motaung. Moruti Maine re ke tshebeletsong ya ho senya. A re fe Modimo sebaka Ntate Motaung a etse mosebetsi. Amen and amen.